Tá seachtain na Gaeilge le Energia a rais im líne ón gcéad lá de bhí an Márta agus tá an irid sin imeachtaí agratha ag na forna agsúla timpeall na tíre agus timpeall an domhan ró. Is tá fada ón inhearna mé episód go thomláin trí Gaeilge ach bhí deis ionintach agam feadh síos le roinnt daoine le déanaí chun leirt faoi cheolchoirm seachtain na Gaeilge le Energia a bheits ag tuirliú ar an 3 lá déag de bhí an Márta líne be an irid sin ceoltóirí ag senam agus be siomhaní ruach agur i láthair agus deis ionintach le siasteach le de chláán le de Cairde agus just solta bhaint as an siamhsaíocht, so bhí méid leis le Aimée agus Seán ó Áras nGael ag nGael. Chomh le roinnt ceoltóirí bhí Róisín Seoighe, bhí Dara an grúpa Cairde an grúpa ar TikTok agus Instagram a bhín sa duineh daos a Gaeilge leis na thóir an pop agus Paddy Farrelly chomh, so leimmuid díoch isteach an agus bhain mé soltas. Aimée agus Seán fáilte isteach ó chunir na Gaeilge. Gur míle mai go a haisce. No, das fe live agus ag caiislibh don chéad ar an podgréile cínte Aimée luí tú ribh seo. Greitú ag éiste go léimthart ach go raibh sé, quote, about time go raibh deis agat fe agus ein tíim leat. Ai, bhí iontas orm nar ibriú muidir aon rud go fáil le chéile hán an podgréile ó bhain, so ionta ar bhís le bheith an seo aniu. Yeah, well, bhí planana agin, solar tharla an rud sin nach luamhaid. Ach tá tugur nua agaí le seachtain na Gaeilge agus is ceolchoirm ar líne é seo. Cairde a tuairisúil agaí? Well, an rud go bonusach a bhí muidir géirí dheanú ná ceolchoirm ifigúil seachtain na Gaeilge le Energia fiche chéan a chuirisiúil. Tás a gína lig gohfuil sé inta Jackar teart le chéile go physicúil le linn na pandéime. Go háirithe fáinne giganna a reachtail, agus mar sin bhí muidir géirí cinne spás a thuirt do cheoltóirí teart le chéile a ríist, agus spás a thuirt do Gaeilgeoirí fásta le teart le chéile ar líne le linn teartain na Gaeilge chun an teanga a chealarú. Agus dar nó I get a bug crack a bheith ó gin na chéile. Ionintach iadach mar fád chunas ar chuirse bheith seo ar fád le chéile? Well, tá mu fáiltí an isteach ó na ceoltóirí ar fád agus tá mu ag obair sin le fear is bel feidiriste tá gáil an rud ar fád a chud an agar agus be si bhín ruúr chomh ein be si an lit agus be si den láir a háide an imeachtaí ar fád. Anhá agus tá line-up an das agaí tá daine ar nós tá Róisín Seoighe, tá Paddy Farrelly, tá ón McAvoy a rinne seomha spás ribh na nulg, tá Imeachtaí Éirisce, tá Cairde agus an Gaeilge le Energia agus sin amach na ceoltóirí I le tá lista mór fada agaí ionintach. Conas gur éirlibh lista chomh chomh sin á le chéile. Well, mar sol de chéan bhí má páirteach in san ceolchoirm a bhí reachtaithe agad chéan agus ag Conor Logarí hin saoirí fáhanne ceolchoirm agus agad a bháilú dífa agus thuime Gaeilge le Energia na ceoltóirí bhí páirteach an thuime gur éirí go chinnta bhailibh se ar fád, so thuime Gaeilge lofa mar sinnde ach bhí muidir géirí sort réimse taimhsiúí a chur le chéile. So tá daoine móra cosú le Róisín Seoighe agus imlé an chéad glún eile mar thuirt tú chéan an sin Imeachtaí Éirisce tá dearg orín go mé Brian McGovern agus Craig Gallagher ó Sár Lúslinne tá muidirní ar an changes socu astrú go Gaeilge dífa so be siad linne ar an ihe fásta. Agus bhí muidir géirí spás a thuirt do ghaoine nachhfuil comhmór mé an phobal fá láthair cosú le Paddy Farrelly atá an seo linne aniu nó daoine eile ó TikTok a bhhailí muid, so tá ceolais ó gin James Duffy an tanimetá ar an boc sin an Ngeanan an ceol nua aimsirthe leis an fad óg stáin agus tháinig mé héan trasna ar Cairde ar TikTok agus ar Instagram le linn an saoirú agus héal go raibh sé co-specialta an rud a bhí siad ag deanú an dása tradiisiúnta sin leis an ceol nua aimsirthe be neart ceoltóirí tradiisiúnta ó gin fásta cosú le Conor ó Gallagher le Seanós. Agus neart eile sa bhasc fásta so tá muid tanú go mór leis ceimére agus sílam go me sé an iad an chéad scoil. Ionintach má agus tá sé ag taxús go lua, Cairde an dáta conas gur féile le daoine brandúir. Ai so beise ag turlaí ar an Saturn an 3 le déag de mí Márta ag leithné seart i rith na hiche agus beise ag creaú beo ar YouTube so gine Áras na nGael. Deadly tá mu chun leimt isteach le clúb le ceoltóir inis. Hello Róisín Seoighe, fáilte chuig léimthart.
Hello, gur míle maith go ruí. Das bheith ag caiint leat agus dúsach bhhaach intro beag a chuirt de tain faoi céú hain Cairde dhéanaan tú git a beag fao de chuid órán. Spis Róisín is as Conamara mé agus bím ag cuma chudóir an hain, scríomhór an casa gitar agus ag casa concertina agus stoigh go mím pléile chola cinál ceol bí me díana cholarúd. Bím cinál experimental a chola cinál ceol agus mar sin de, so. Ítach agus tá coppla ó an deas hééis bheith agat ar nós gasa agus bhí an físeán ítach sin agat de grá. Háhann sin go mórla ar go háirthe le linn an díon glasáil agus na aigen ar fád eáil sa físeán ar nós éimi atá ar an cléisio tú hain agus roinnt Cairde eile an mééis sin le cléisteo. Stohí béidir go mé. Bhí an físeán sin bhí sé iontachtach sin íana agus chomh a gobar le Aimée se go háling a bheith an bheith gobar le Cairde leat agus ar tugarí mar seo agus bhí sé sin hain se go mórlam agus bhain me an soltas a bheith díana an físeán sin agus is stohí gur rud a bhí an a bhí cinál atástal ag an ná maiall ar an cinál rud a bhí go rééis a síl leis an chomh agus mar sin de, so bhí sé go deas. Agus cínta thug sé mangamór do líne I leir díon glasála. Máid le de chuid ceol hain cé a bhíns tú ag éiste legs. Cé bhí ag tuairt manga dite a fad a scraibh an díon glasála ar siúil fad a scraibh tú ag chur ceol amach tú hain do líne eile. Stoi an album a chuir Taylor Swift amach go dearnach folklór agus evermór sin iad a ráiteán a bhí me géisteach le go mór siadam gur scríbhnar aontachaí agus just an saolacht atá céile ha ó an na scríú atá cho was níl tá a pásanta baintach lob tá sé just dionanta suas an le an hain just tá sé agus hain rá album sin go mórlam agus bhí tuch ar mór ag sin chomár mo chud ceol go háirithe tosíach agus a ceall cinál I dtíana gigannaí agus I dtíana slí behamachchas cinál virte agus cinál thug sé an inspráid chum hain cinál rá well béidir go am hain tosaí dtíana rudí mar sin chomá as Gaeilge. Tá neart argántí fecha agam ar Twitter más gádat cean amháin as an dá album sin na fiocha céir de bheitán. Ní a sam smála an rá album do sé díntaach. Stohí tá evermór go má frisin agus ní bhaine ná just ní bhaine ná a chuid san nacháin tá sé just genius ceapain. Agus bheith tú ag seanam ag an ceolchoirm se do Seachtain na Gaeilge céir gur féile sin nach fechan a bheith agsúla ar an ihe. Well, ba me sé ag casa nach le imlé, so ba me díana rins go mo chud stop hain agus béidir rudí le imlé chomá. So níl mud roiínta ce am díana fós ach tásúla gin rins go na hóran atá le bheith ar album imlé in nach chomá agus rinsóir nach bhfuil cloisí ag dtíine fós féidir. Aintach má tá ag sil go mór tú a chléistáil gur mag a Róisín Seoighe. Gur mágad hain. Hi Dara, fáilte isteach. Gur míle mágad taspúla le. Agus tú hain, so tuair introbug dit hain céirú hain céirtar siúil agata agus de Cairde le coppla méanús ar TikTok agus an dausa. Go hinnta quail mis Dara agus is as chunda na Gaeilge le Aimée agus Tom Pertach sa grúpa Cairde. So tá seachtar lads an, tá trúr agan as chunda na Gaeilge, tá trúr agan as chunda an chlár, agus tá buclaháin ó Kirky, agus tá sort Kernwood dausa Gaeilge go stíl nua ceol, so pop ceol agus rudí mar sin. Agus bhí me ag cur sús cúpla físeán ar an platform TikTok agus ar Instagram, agus I mí Lunasa agus I mí meanchóver fuairmid os cion milliún followers lannerly. So bhí sé docreta agus inné just fuairmid 1.7 milliún lannerly, so bhí sé docreta. So just basically Kermid dausa Gaeilge go stíl nua ceol agus bíonn sé go hincach. Wow! Agus seachtar a gceann se bhí nós BTS le dausa tradiisiúnta stocha. Sin go dtír agé, yeah. So cé tháinig sús leis?
Well, like bhí aithne agamsa ar na bhuacailí eile just ón damhsa agus ón na feisina go léir na comórtaí damhsa. Agus bhí sé ag an fleacht full inis tapam his 17 bhí mé féin agus the lads bhí mid ag damhsa ar an shráid just le Labhair le Aimée agus bhan mid sór tapan of as agus dúirt mid lena féin just dúirt mid comid rud éigean mar seo a dhéine. So bhartaí mid grúpa damhsa Cairde a chur le chéile ach tá sé only beidir ón saora gur bhartaí mid sort na físeán seo a chur ar Instagram agus ar TikTok. So bhí mid le chéile ar fa tamil fada ach just bhartaí mid an sin na físeán a chur ar an idirlín. Ítach agus tá gácheist agam na sinis go dtí seo Cairde an áran ab airlaat le bheith damhsa le agus amhail aon áran faoi láthair nachhfuil tú tar éis bheith damhsa leis gur bhaile a dhéanamh. Yeah, sin ceist ionach é. Well, ceapam an tárán abhear nó iscear lumsta ná tá fum ar TikTok there bannam banjo beats agus rinne an DJ seo Ricky Destock an fum. Agus sin an físeán like a phléasc sús basically fuair sé os cionn beidir 8 milliún views so bhí sé go híntoch. Agus ein árán eile ceapam Dynamite le BTS, Louis to BTS an sin rinne mid damhsa go BTS agus ban mé antaith na bhas agus ein ceol eile beidir rud éigean le Bruno Mars ceapam like 24 Karat Magic nó rud éigean mar sin ní airnimid é sin go fóil, yeah. Má an rá agus céird eile gur féile bheith agsúil le bhaid Cairde ag an cheolchoirm agus sa bhliain fé hain. Yeah, go híntoch. Well, ag an cheolchoirm just bígí ag sú le sort rud éigean difriú le eáil leis an damhsa Gaeilge, tá mid ag chur an damhsa seo le ceol tradiisiúnta ach ní amháin just ceol tradiisiúnta ba mid ag úsáid stíl nniu a ceol, pop ceol, rock ceol agus alle sin ba mid ag benne beagán hip-hop agus tap chun sort mask nua a dhéanamh. Agus sa bbliain fiche hain just tá ag sú le cuiile físeán nua a dhéanamh agus just tá mid chun content leúna dé a dhéanamh chumá. Ar ausar fad támad ar bís sibh eáil míle buchas as leirt Dara. Ar míle mágad. Hi Paddy. Dé mar atá tú ruí? Go bra. Si daspaid caiinslead níor bhís agam cúpla láth an greibh mar chuna bheith ag leirt, but níl tú feic am le tamil. No, tas a freisin. Bhí muid sa chursa céine na éisteoirí. Yeah, mar chomhaics siarnar bhímar inar mábíní beaga bhí me seo agus Paddy ar an ollscoil. Ag fólam faoi conas páistí bhúna an sin just dog mé an cuasa. Tá sé mai go leir. Béú idir rinne cáiliúile ag cúpla bliain. Yeah, well, ní chomh cáiliúil láta mar tusa an ceoltóir a bheits ag seanam ag an cheolchoirm. So, get the beag fut hain, Paddy? So, is Macklin mé, tá ag staidir chun bheith mún seoir bonscoile. Rinne mé tafad den árán kids le MGMT agus chur mé ar mé Insta. Agus an sin chur Amy textum chun bheith páirteach sa cheolchoirm seo agus bhhail am a bheith páirteach an. Deadly, agus gan ar thosaí tú ag fólam na thárán seo agus ag seanam na thuirla sí ar fad atá agat. Yeah, so seanam an banjo, an bass, an guitar, an piano as an fadachstán agus bhfuil canam gitabog agus mar sin úsáidem móríomhre agus churum na drums agus rudéalaigh le chéile ag garage band nó Logic. Déanam mar sinné? Deadly, is fadas nach bhfuil tú ag seanam dúin ar Twitter, cé gur mála bheith éisteach le? Well, is even James Bay is Lewis Capaldi, rinne mé tafad in Hollywood le Lewis Capaldi nye. Nuas sin is even Birdie agus Yeba.
Deadly. An mé coppla duna acasiúd le clistal ar níthe nu bhfuil coppla surprise agad dún. Tá ag írí árán den hinal sin a astraigh agus é a hafad don na history. Deadly, tá ag sul go mór gnáir leat mar bhúntúir. Gur míle mai ruirí, slán leat. So, bin coppla duine a bhés le feicáil ag ceolchoirm seachtainna Gaeilge fé hain céird eile gur féadlann bheith agsúla ar an níthe. Well, higla daoine a bheith agsú le siúaní work a eiceil a riit na híthe támuid bís le fógairt go meisi mar bhanantí ag Johnny Lichreacht ar an ceolchoirm ar fád daoin, agus is dótha go bhfuil aithne ag achan duine sa phobal ar hí margheall ar an sár obaí atá deanta eici ar chéalteacht X le conar na Gaeilge, ar an Real Deal le TG Cethair, ar bhlach TG Cethair ar na man socialte, agus dar nói margheall go bhfuair sí animnechain fá chunne réalt óg na bliana am bhléin si caite. So is sár bhaní agus támuid aonanta sásta le bheith ag obaí lehí. Ionach agus tá sé fad mar chuid den bhéile óhhar gur brala an gach bliain, Seachtain na Gaeilge ag tús mí Márta. Cai nach é sin an rud an tain rud atá siúil ag í céird atá sna planana sna leir le toirlú ag tús mí Márta. So tá neart imeachtaí agrathe ó gine an seo san áras fá chunne seachtain na Gaeilge a reachtail ar líne, agus is dócha im léana an rud a bhí muid géirí díiristeach ar go háirithe nó gitabog agsúlacht a chaithúisteach san éileire. So cé go me coppla imeachtaí tradiisiúnta ó gine ar nós trena gceist, be coppla rudí no I'm sure ó gine fásta. Ina measc be ihe féin chum thar Zoom leis na Gael gals ar an cúgula de bharta. Sé an rud atá gceist ná ihe lean le manglam, mascanna é agus dar nói agran aganí ant leis na gals. Chomáile sin be panel céinte fíor himúil ratithe ó gine le ola ma Jack don mé agus una mín cabhanna ar an tríú le de bharta ar Zoom, agus be siad ag play agsúlacht fás agus Ferbert an phobal. De bhhair sin be muid ag Johnny seminar passion don asin haar Zoom ar an darna le jig de bharta le coppla tionathirí Instagram ag tuairt na tips and tricks fashion is far amach le coppla dúisina le bhuacant darnói. So be Róisín Seoighe, Jessica Diskin, Anya Donnelly agus Anna Campbell linn. Chomáile sin be Cairde filiachta reachtaithe ó gin ar an darna le de bhí bharta le líiseach ní coistbile agus cín ó Croí-fhéile ó Gaeilge agus be sitin ag múnú dúin cén dói filiachta scríú agus olsiú in san phobal Gaelach. Be commartas bog reachtaithe ar an ihe fásta fa chunne an dan is far be an deis chun leor nua cín Dublin Dancers agus Dreams a bhuachint. Agus bhí muid géirí coppla rudí a chaithúthas ar na man social de fásta fá chunne grothanna Gaeilge. So tá muid ag tuairt spás fógraithe heag na grothanna Gaeilge atá bog agus atá mór fásta. Tuigim muid ligan seo san áras go bhfuil sé Jackar im léana ar grothanna margheall ar na pandéma, agus bhí muid géirí an spás fógrathe sin a thuirtífa chun ceidú lá cente. So beit chéan san áramh ruí be Gaeilge Gansaí ó gine clóda photo agus Focus Productions cumáil le neartdaoine eile. Agus ar an éhar sin fásta be coppla takeovers ó gine ar an Instagram scéalta fásta ó Michaela fáchanne cócaracht agus be blehanna fina ó gine fásta. So tá neart le sú leis níl sin ach blisú bog ach cinnig í súlamach ar na mansúiste fáchanne níos mó ólas. Ionach má be sé ar fáilin sin seo an céirde tá tú ag sú leis is mó faoin ceolchoirm. Níl am nus na réidir bá sé dochar de bhéidir deagan ar bhd bháin leis an réimse ceoltarí tain. Tá bís an feic an na réidir ceappa duch se le chéile ceappa gur a síomh le chéile ceappa gur sí láthada bís an fós feiceil cid a Cairde teachtó leis go háirithe sem méid a ráigh Dara an sin just go bheith muid cid cinál éagslós a bheith an ar an leiche. Is fadlum go bheith an down mhór mar Dara chomh bheith siad cid a tarint na dóra in na cúp seachtain nó agus fuint faoi rúd faoi structure a tarint fullhairt le chéile. But if is few way den an lei. Ionach agus chunas mar bhfuil hád a daine le stolta bhaintas an ceolchoirm seo. Well ghlacaí ghlacisteach ar Zoom agus beag ná watch party agé be choppa deach agé banigí taine bheith lena chéile tá sé rionn an hain fiú
les na ceolchoirí option was díach go kin watch party van hain agus said like okay go breanúir seo breanúir nober ar fád het die intent couple of kind free one test shot tanya of one test just on final result come. Eintaigh má gur mágad Seán agus gur mágad Aimée ó chunú na Gaeilge an bhar teagaí. Cur míle mai go a chara.